kemaluan. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine nyeken tegantung siq elaqan. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine nyeken tegantung siq buaq daden. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine nyeken terurut rapiq ruen elaqan. Demen belo elaq mun tegunting, mun bebor-ebor daraq sogol sambil saq bekuih bekaroh. Ya Hannanu ya Mannanu wa ya Dayyanu ya Sultanu. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine nyeke lalun galahang diriq tian, tian make beleq karung din kasaq. Mun nyeken tegalah ni malik eleq muri siq malaikat Zabaniyah. Wa ra'aitu imra'atan, araq ndeqman tutuq manik Rasul, faqamat Fatimatuz Zuhra radhiyallahu an. Mun nganjeng Siti Fatimah, Ibu. Ya Rasulullah, kembeq dengan nine, dengan nine doang mem sebut, mun mbe toq dengan mame? Ape ruen salaq dengan nine ampun loeqan dengan nine tame nerake? Araq telu penyebab ampun dengan nine loeqan tame nerake. Lamun umat dengan mame manik Rasul, Bapaq, loeqan mauq siksen kubur. Ha, pade jari nggih. Dengan mame loeqan mauq siksen kubur, ape sebab? Empat. Umat dengan nine loeqan tame nerake, ape sebab? Telu. Nggih. Nunasang, ya Rasulullah, ape wan gaweq laeq siq dengan nine ampun loeqan tame nerake? Ya Fatimatuz Zuhra, wahai Fatimah, anakku, manik Rasul. Ammal mu'allaqan bi sya'riha wa yaghli dimaghuha la tughatti sya'raha minar rijal. Tolong perhatikan anak-anak. Nggih. Adapun dengan nine, dengan nine saq nyeke lalun teliut linting ruen bulune. Nggih. Mun tepanggang leq bawaq niki api nerake tepengaur. Ha, mun teliut linting bulun. Kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Ye akibat umat dengan nine saq ndeq mele bekerudung, saq ndeq mele bejelbab, bau teteleq bulun siq dengan mame lain. Ibu? Ibu? Anak-anak dengah. Napi manik Rasul alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine lamun wah baleq adin tetomboq selapuq awak. Dengah anak nggih. Wajib hukum dengan nine lamun wah baleq adin tetomboq selapuq awak. Ape kenen wajib? Lamun tegaweq mauq pahale, mun ndeq tegaweq mauq dose. Berarti dengan nine, dengan nine saq ndeq mele bejilbab, dengan nine saq ndeq mele bekerudung, Ibu, bilang jelon telaknat siq Allah Taala. Nggih? Bilang jelon telaknat siq Neneq. Sengaq napi? Dengan nine niki aurat ni, Bu. Nggih? Mbe aurat dengan nine? Seluruh tubuh kecuali muka dan telapak tangan. Ah, iye kanggo senggitan. Nggih? Sengaq dengan nine siq Neneq. Araq pire aset dengan nine? Araq due. Mbe saq due? Mue dait ime. Tolong perhatikan batur bajang. Nggih? Enggaq kanggo teteleq dengan nine, mue dait ime. Lamun wah solah muen. Lamun wah solah imen, saq lain-lainan milu solah. Ndeqn perlu senggitan betis, ndeqn perlu senggitan kelelek, laguq siq ngentak nyerotet belang jari dengan nine. Bekelambi kadu you can see. Can see, you, kamu. Can, mauq, see, neneleq, you can see, kamu mauq teleq kelelek aku. Mini short. Ape kenen mini? kocet. Ape kenen sot? Konteq. Mini sot, celane kocet, muq konteq. Ah. Nggih. Ape kenen long dress? Long, belo. Dress, pakaian. Long dress, pakaian belo. Ah. Jari dengan nine, lamun wah baleq, adin tetomboq selapuq awak. Dengan nine saq ndeq mele bekerudung, Ibu. Dengan nine saq ndeq mele bejilbab, seakan-akan nyeke laloq ntantang neneq. Eh, neneq ndeq jilbab. Eh, Muhammad, ndeq perlu yaq turut tem kadu kerudung, seakan seperti ini dengan nine saq ndeq mele bejilbab. Sai paling julun telaknat, tergantung status dengan nine. Dengan nine saq ndeq mele bekerudung, tergantung status. Lamun masih dedare, saq paling julun telaknat inaq amaq. Inaq amaq. Lamun wah merariq, saq paling julun telaknat semamen. Ye ampun dengan nine bapaq, dengan mame niki bau, dengan nine bau nantuq semamen ojok nerake. Nggih, ite saq mame bau. Lamun ite mame, ndeq tao antuq senine tojok nerake. Aniki ruen kelebihan dengan nine. Nggih. Ya Allah, ndeq suke rede, teleq semameq mesaq tame sorge. Muq tiang jaq nerake taoq. Kembe? Ndeqn wah suruq kadu jilbab. Nggih. Ndeqn wah bae balaq muq paran jaq kanggo dengan nine ndeq bekerudung. Muq tiang ndeq suke rede teleq tame sorge. Muq nyebel ite tu dalem nerake, Bapak. Nggih. Nah, niki akibat. Ie awinan niki, Bapak Ibu, paling ngendeq, nggih, dianjurkan pelungguh tiang pesekolah bije jarit, terutame eleq madrasah-madrasah. Nah, lamun eleq madrasah tepesekolah, lamun leq pondok pesantren tedidikan, Bapak Ibu, paling ngendeq, ndeq lelah laloq besuruq sembahyang. Akhlaknya insya Allah akan diluruskan oleh ustaz-ustazah yang ada di pondok pesantren, yang ada di madrasah. Nggih. Laguq anak, entan saq tepesekolah isiq inaq, entan saq tebiayaq isiq amaq, adeq bantuq berembe entan peseneng inaq amaq, pacu-pacu berajah. Nggih. Dendeq ketungkulan siq HP doang. Apalagi leq dasan-dasan taoq. Wah, tiang tetundang ojok SMP, napi niki, sanawiyah niki jane prie. Demek tame leq ruangan kepala sekolah, tepeseq. Tuan Guru, dalem setaun niki 20 entan lebih. Subhanallah. Ape unin dengan toaq laeq anak ke? Nggih? Piaq pendaiq leq bawaq bageq, leq panggongan dengan pinaq tipah. Dendeq temerariq masih kodeq, laun bakalan jari penyusah. SMP wah entan merariq, Ibu. Talet kembang leq tengaq kalangan, piaq bate lekan tanaq saq solah. Dendeq tegirang beberayean, lamun tepade masih sekolah. Araq wah beberayean ni? Asik, krek. Semelaloq beberayean masih koceq, ne erus ndeqman tao pariqin. Kelaq buaq sondaq sedaq bagu, jari kandoq dengan bekeloran. Ndaq bejoraq kance bebalu. Lalom kembauan. Mun pemonjaq berisi penjalin, kesene doang sugul tame. Onyaq-onyaq leq zaman saq mangkin, batur nine lueq maraq mame. Ndeq mangkin ibu, laguq seberaq-beraq di-rebonding. Pendaq-pendaq di-rebonding, disemoting. Pendaq-pendaq disemoting, dikeriting. Pendaq-pendaq dikeriting, dikalajengking. Subhanallah. Eh? Adapun umat dengan nine saq nyeke lalon, tergantung isiq elaqan. Ibu? Napi manik Rasul, adapun umat dengan nine saq nyeken tergantung isiq elaqan. Elaqan siq tergantung. Ya, akibat umat dengan nine saq lueq lalo entan tuntuk semamen. Ibu? Ibu? Ibu juluq bareh bapak. Bareh bapak. Ha. Araq girang nontok niki, Bu? Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine. Adin teduk. Ni sekeq unin semame 30 unin nontok. Subhanallah. Ndeqman teriq unin teperingat mun sangklap-sangklapen. Mbe tanah ndeq lueq dengan nine tame nerake, Bu, ndeq kanggo tontok semame juluq. Nggih. Anti juluq wan saq selesai ngeraos. Asyaratun naparin la yaqbalullahu salatahum, manik Rasul. 10 macam kelompok umat ndeqn teterima sembahyang, insyaallah taala. Salah satu di antara yang 10 dengan nine saq piaq atin semamen jari gedek. Saq pegedek atin semamen, Ibu. Cangkaq lamun gedek semamen, piran saq solah angen, ie ampoq maq teterima sembahyang siq Neneq. Cangkaq lamun gedek semamen, Ibu, aruan odopen. Aruan tanjaq, nape saq meleq, ene. Eh? Ah, dendeq lile-lile, tanje betanje, Ibu. Sengaq napi manik Rasul, lamun dengan mame belakoq bejuluan, Bapak. Nggih, dalem sekecet. Engkah endangan kanak-kanak juluq. Lamun ite Bapak taq betanje, nggih, sekali tenaq senine, sekeq mauqn pahale. Lamun dengan mame betanje bejulu. Laguq lamun dengan nine betanje bejulu. Araq noh betanje niki, Bu? Sai-sai dengan nine tanjaq semamen bejulu, maraq pahalen dengan lalo gaweq due kali umroh. Nah, nani lombiaq anjaq tanjaq anu ni. Sai-sai dengan nine tanjaq semamen bejuluan, pahalen due kali umroh. Ha. Muni demen gedek, ih, mun pisah ton tindoq. Pungguq kaingan, tame jok dalem kamar, mun lenting, ndeqn kanggo, Ibu. Pisah ton tindoq leq kamar lain, laguq ndeqn kanggo lenting lawang. Ndeqn kanggo lenting lawang. Soal buatan mele tame semame bareh, ndeq lelah lalo begentor. Nggih. Adapun umat dengan nine manik Rasul, saq napi aran niki tegeteng. Nggih, tegantung isiq buaq dade anu. Ie sin tegantung. Mun ie jeken belong-elong to atas, mu buaq dade sin tegantung. Eleq nerake. Ie akibat umat dengan nine saq girang penyusuq anak dengan lain. Nim kanggo menyusuq ibu lamun ndaraq ijin mele semame. Nggih, harus naraq ijin eleq semame, yaq penyusuq anak dengan. Ibu? Nggih? Araq ento peraye. Niki to peraye, to contoh Bapak. Niki seninen belok. Semamen belok. Amaqn belok. Nah, kebetulan papuq niki Bapak, papuq tebilin mate siq seninen. Nggih, mu papuq niki bedoe anak, laguq anak mame niki wah lalo merariq. Mun ie tebilin mate siq seninen, belok ndeqn wah ngaji. Anaken baruq ndeqn wah ngaji. Menantu ndeqn wah ngaji. Jari demen wah tebelin mate siq seninen. Aku ni nanakan saq baruq kene seninen. Eh, ariq, keperiak, ketaran siq amaq nani. Wah, ndeqn araq inaq ak nani. Mesai, ya, runguq untuk bali. At bait, bemaeh ti bali, tot anu, apa na, beke amaq. Ti tot runguq amaq. Ah, oh, aneh. Becat-becat, seninen bait terus. Bait, amaq, bapuq toaq niki, Bapaq. Demen wah toleq balin anakan taon, mu anakan jari pegawe, berusahe. Napi unin? Ariq, unin pesan seninen. Muq tolong runguq akamaq. Nggih. Muq beng nyampah, beng ngupi, beng rokok, ape saq meleq ena. Ha, muq beng. Layani ape saq meleq ena amaq ake beng. Anu belok niki. Nggih. Ape-ape saq kemeleq ena amaq ake seno, beng. Lamun mandeq meleq beng jaq, ye wah sitaq beseang. Ye unin pemajaran. Lalo begawean semame. Napi semame. Ah, nie to nyekin ngeriak. Demen wah nyari. Lalon boyaq amaq anjing dan balik. Amaq, aneh, yem nyampah julu ni, Amaq. Ndai angen nyek nyampah jenje. Unin amaq hatoaq itu. Yem ngupi mun amaq. Ndai angen ngupi. Masih nengat ini senine sobilin. Nggih. Yem ngerokok amaq. Ndai angen yang ngeyokok enjah. Muq nyeken penyusu anak kana. Anak kan kocet. Nyeken sa penyusu anak. Amaq ape? Mele. Ngupi ndeq mele, ngerokok ndeq mele. Ape memele? Ye, samunya jam si baing kecie, meyek aku endah. Amaq belok. Menantu belok. Oh ye, memele amaq. Ao, anjing je. Aneh perem setoeq menute. Setoeq anaken mun penyusu, setoeq mun toaqen mun penyusu. Si aye. Akhirne oleq semamen. Nggih. Wah, merungu amaq ariq. Nggih, sampun. Ape-ape membengkaken, kan ndeqn mele ngaq nyupi, naq sembarang mauq tanjaq, ndeqn araq mun kanggoq. Ngupi ndeqn kanggoq. Bekelor ndeqn mele. Ngerokok samu kebeng ndeq. Ape musim bele oneq? Angkaq nyusu doang. Mbe tol nyusu? Angkaq leq aku. Eh, mun nyempate semamen. Nggih. Kembeq mbe amaq nyusu? Angkaing side kene meno ape saq kemeleq nebe ngene. Munggaqan meleq nyusu doang. Mun siliq seninen. Lalon kene amaqan malik. "Hei, Amaq, kembeq nyusu? Eleq menantum." Sangkaq ie mun nyebeng ke aku isi menyancuk ke nyusu ni mun nyebeng ke. Laguq. Ini anaken. Ndeq, ndeq side. Ah. Jari, mbe neq? Nah, senine, aku Juni amaq malik. Aoq, datiq laeq. Kenyekem saq kocet. Uwah nyusu atau ndeq? Uwah, ake. Mbe tom nyusu? Eleq inaq, ake. Sai pe ninaq meno? Ah, side, Amaq. Meno mar kamu jaq kanggo. Ie siq belok niki. Nggih. Neq kaku jaq laeq mum susu. Mun neq kamu jaq ndeq mebeng ke. Ie ampun perlu ngaji. Ibu? Timaq saran yaq menyusu niki, lamun tidak ada izin dari suami, maka itu tidak dibenarkan dalam agama. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Wa ammal mu'allaqat, adapun dengan nine, dengan nine saq nyeken teliut, napi kita gunting elaqan. Mun bekui bekaroh, ye akibat dengan nine, dengan nine saq peletok-peletek uni. Ha, nggih. Sengaq dengan nine niki, Bapak Ibu, girang laloq peletok-peletek uni. Kembeq? Sengaq dengan, nggih. Ye ampun den jatuh seang dengan nine, Ibu. Timaq 1000 kali makene seang talak den jatuh, sengaq due biwih. Lamun dengan mame, kendeqne due kali. Sekali ke nyekem goloh, nyekem bejoraq, jatuh. Lamun dengan mame, kembe, sengaq dengan mame due otak. Linuriyahu min ayatina. Nggih. Semata-mata Nabi Muhammad itu di dalam pelaksanaan Isra Mi'raj semata-mata yang terima saran perintah sembahyang. Nah, dari sembahyang, Bapak Ibu, lueq kadang-kadang saq ndeqman paham, araq 56 kesalahan-kesalahan saq mut gaweq, leq entat saq gaweq sembahyang, saq rukun 13. Araq 13 rukun sembahyang, laguq araq 56 kesalahan-kesalahan saq mut gaweq. Nah, ie ampun bede sembahyang dengan nine kance dengan mame, araq lime. Araq pire, Ibu? Araq lime perbedaan dengan mame dait dengan nine sembahyang. Mbe saq pertame? Mohon maaf, nggih. Pertame, taoq bede dengan mame kance dengan nine sembahyang, nyeket saq rukuq. Nggih. Nyeket saq rukuq niki, Bapak Ibu, ite saq mame, Allahu Akbar. Antare siku saq kance king. Nggih. Antare siku saq kance king niki kanggo bedait. Adin saq agak bukaq sekediq, Bapak. Allahu Akbar. Niki lamun jamaah laki. Lamun dengan nine, nyeken saq rukuq niki, Ibu, antare siku, siku base niki nggih. Antare siku kance king niki harus ente bedait. Allahu Akbar. Jetit ten, Ibu? Nggih? Ye ampun makruh hukum dengan nine sembahyang, deme ninggas mandi, mun pasang bendangan, langsung wudu, langsung betelekum, mun langsung sembahyang, niki makruh hukum, Ibu. Nggih? Kembeq ampun makruh, sengaq ndeqman lengkap, ndeqman pasang ku. Nggih? Jari lamun dengan nine, Ibu, mohon maaf. Lamun dengan nine sembahyang ndeqn kadu ku. Bareh kenyeken saq rukuq, bambir-ambir. Nggih? Ye ampun makruh hukum dengan nine lamun ndeq kadu kutang. Ha. Niki yang pertama. Nggih? Jari lamun dengan nine rukuq, siku dait king niki tepedait jetit tenang. Saq kedue, waktu saq sujud. Ite saq mame, Bapak, waktu sujud, antare empung kance tian niki ndeqn kanggo tepedait. Muq bukaqn malik siku te, kiri kanan. Ite saq mame. Lamun jamaah nine jaq, antare empung saq kance tian niki harus tepedait. Mun tejetit malik isiq siku. Coba dadar mangkin, lamun mendeq jetit.